Kann ich hier stehen? โอเค อ่ะ หนึ่ง สอง สาม กราบ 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 Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ จบไป Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. กราบ กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. กราบ จบไป Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho bhagavā vijjā vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองด้วยครับ สาธุ